Hola niños, ¿cómo están? Espero que estén súper bien. Niños, esta semana comenzamos la unidad de los medios de transporte. Están los medios de transporte terrestres, marítimos que van por el mar y los medios de transporte aéreos que van por arriba, ¿cierto? Vamos a conocer el avión, la avioneta, el globo aerostático y el helicóptero. Niños, estos son los medios de transporte que nos llevan de un lugar a otro por arriba, ¿cierto? Por el aire. Atención, vamos ahora a aprender a hacer un avión. ¿Quieren hacer un avión? ¡Ya, vamos! Ya, niños, para hacer nuestro avión necesitamos 3 simples cosas. Un cono de nova, 2 palitos de helado. Si no tienen palos de helado, pueden usar un pedacito de cartón, ¿ya? O 2 cucharas plásticas y cinta adhesiva. Es súper fácil. Vamos a poner un palito de helado sobre el cono de nova y la vamos a poner con cinta así. 1 y 2. ¡Oh! ¡Qué fácil!, ¿cierto, niños? Y vamos a poner otra por abajo. Sí. 1 y 2. ¿Ven? Ahí se salió acá. Ahí sí. Y listo. Si quieren lo pueden pintar y si no, así está súper bien. Ahora que ya tenemos nuestro avión, lo vamos a hacer volar. Niños, ¿quieren hacerlo volar? ¡Vamos! Ya, niños, en algún pasillo de nuestra casa vamos a poner un trozo largo de lana. Le tenemos que pedir ayuda a la mamá, ¿cierto? Y lo estiramos por el pasillo. Sí. Muy estirado, muy estirado, muy estirado. Hasta el otro extremo. Y en la punta vamos a poner nuestro avión. Así. Al otro extremo de mi pasillo lo voy a pegar en la otra puerta. Así. Y miren, niños, el avión, ¿dónde está? Está arriba. Y vamos a viajar en el avión por arriba. ¡Ay, vamos, niños! Le vamos a pedir a la mamá y al papá que nos ayuden a pegar a la altura de los niños. Y nos devolvemos. ¡El avión! Muy bien, niños. Podemos andar por arriba, para adelante y para atrás en nuestro avión. Niños, ahora los invito a ustedes a jugar con su avión. Para adelante, para atrás y vamos. Nos vemos en otra experiencia educativa y los invito a jugar con su avión por arriba.